Demang denang nenolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tapasada rohatta martanya kita. Dame ni dibatana sumurung sian saluh naroha. Ima mangaramo tiati-ati do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Kuriani Tuhan hata ni dibata na sartu hita dia pala partikianon. Dienek mesen buku panurirang Hosea biddu 5 ayat 15 masuk mai 1 biddu onom ayat onom. Tapayu tihuk ma omahatan ni Tuhan. Lau ma au mulak pinganakku. Paima duduk nasida dosa nasidai. Jala diluli nasida bohikku. Di bagasan hagugutan nasidai. Pasonggoton nama mangaluluyao siya nasa rohana. Beta hita asa mulak kita tu Jehovah. Anu nga ibana mangaribahi. Las ibana pamalupita. Nunga ibana mabugangi. Las ibana manuari hita. Say pangulon na do hita dung salpu 2 ari. Tole pa tuluarihon paheon na hita. Asa mangulu hita maradopon ibana. Say manada mahita. Say ringgas mahita mangyay parbinotuan ni Jehovah. Tudoson buhas yang ari do sitong ni habisaran na. Jalasa narodo ibana songon udan tuhita. Songon udan nene na mabornohi tanoi. Tunga hama bayanok kutuho ali Efraim. Tunga hama bayanok kutuho ali Juda. Ay tudoson obun manogot do hadawlatamu. Jala tudoson nabur manogot natibu manaik. Di bahani hubarbar na sida marhite-hite akka panurirang. Hubunu na sida marhite-hite hata akka nasiyan pamangaku. Gabi besar akka hupu songon panodang. Alam wado rohaku mida as ni roha asa mida pilihan. Jalalomuan mida parminutuan di debata. Asa mida pilihan si tutungon. Ido yanggo sahana. Damang dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Natuari sada hutoton ma sada pilim na sangat menarik. Adong masalah bawa ulau di ibana pembunuh bayara. Isi nabui manggarar ibana pamateon akajolma di ulau ibana. Alai dungsa ibana mabunuh sahalak. Robe memana tu pastor. Martangiang manol solido sana. Jela mula ulah sa songoni terus diulau ni bana. Disadatiki dipakulingi pastorima ditikiro ibana. Dido ima pastorima ahado motivasimu mabunuh. Jela ahado motivasi manol soli akap pabahenami. Dido ibana ma hulau pe mabunuh. Alna dibayar do. Jala duku jalo bayarani manol soli maau sala do na hulahoni. Dung sai dido pastorima mula maho unang be mabunuh ho. Mulubui hagiot na kapardagingom mo ma bunuh. Ima hira-hira mulai di bahasa Batakon di cerita di film ini. Marhadomu tu caritai turpu jamita nama makulingi hita dia pala partikenon. Tung masetakas do jauh-jauh ni debata
tu bangsona. Talumo bima di patudos do Efraim do Juda gobaran ni bangso ni debata na saya totong manibil siya dala ni debata. Diulaw na sida pasaton akapelean, diulaw na sida pasahaton akahamulateon. Samartanyangin na sida, ale di sada sesi musenang pangalaho di nasida tung masay aduldo selomoni rohani di bata. Siakan akan pertobatan, persembahan, persepuluhan yang mereka sampaikan siakan akan menjadi jaminan bagi mereka untuk menerima pengampunan daripada Tuhan. Pengampunan daripada Tuhan yang senantiasa Tuhan berikan, justru mereka permainkan dengan sesuatu yang bertentangan dengan kehendak Tuhan. Mandi bila sida sedebata, di mulu kedebatan sida, muba mandi bil musena. Ima pangalahon di bangsa. Nah, dihita salud na damang day nang nalunga di baga sa tuwat na Diyos Kristus. Dihata ni Tuhanon, tung masetakas do dito gyud debata na sida, asa unang be, marpangulaki mangulan akan na sunadingkat. Alay asa totong marpangulay roadi na sida manada debata di bagasan parngoluon, asa marhite-hite panad daun nasikop tu debata, gabetarida maakamu baniroka marhite-hite parangi dadengkan. Dakko lang dihata alay tarida di bagasan akka pambahena. Di ayat na paonopon tung masatakas do pangiduan ni debata manang lomonirohan ni debata nekot ulaw no di bangsi. Di dot debata ay lumuado roha kumida as ni roha asamida pilihan jala lomuan mida parbinotuan ni debata asamida pilihan si tutungon. O menarik damang daina. Tuhan menginginkan dari kehidupan setiap orang terlumo bisen bangso ni dibatahi asa mengulo na sida di bagasan asini roha. Asa asini roha di patudo di nasida dada hulang pilih sabing. Saluh na puna di debatado. Lomo ni debatado mabuat. Maka jangan dijadikan temeng persembahan ini, persepuluhan ini. Temeng pembenaran diri akan segala kelakuan yang tidak benar. Moloi mata pasapi lihat tatu di bata. Songon hatari dan nirohat tame manadasi nirohan di bata. Dada gabe songon dalat tamang ukup ya kapangalhot tanu senedingkan. Ini yang terjadi Bapak Ibu. Banyak orang berpikir ketika aku sudah memberikan persembahan sekian ratus ribu, sekian juta, maka apapun yang kulakukan sudah benar di hadapan Tuhan. Belum tentu. Nah diigil na debata, sian parnguluan niya kajul mana porsia, mangulu akajul mana porsia di bagasan asini roh di debata. Jala molondunga mangulu di bagasan asini roh di debata. Pilihan na pinasahat na tu debata dalam nama kamulatihon. Dada dalam pasitong hitong diri. Ale dalam makamulatihon. Ala naong disesa debata saluhut na dosa do pangalausion na maralo tu patik di debata. Damang dainang nanolonga di bagasa tuat ta Yesus Kristus. Hobar tu jana sa tuhita dia pala partikyanon tidok di palua ala ni haporsiaon na parjolo sahali marhite-hite jamitaw nang di pasahat tuhita jolma nang di palua marhite-hite haporsia tu Yesus Kristus di patari daun marhite-hite akka hamba ni roha di bagasang ulo na sigano pare.
Songo carita na kaningan di awal ni jami taon. Songo sahala pembunuh bayarani. Sa diiglibada muba aledang adong hataridana. Dan kita sering sekali seperti itu. Ada niat untuk berubah. Tetapi tindakan untuk melakukan atau membuktikan niat di dalam pertobatan ini tidak nampak. Ale anggo hita damang deina. Nunga dipasitong debata hita marhite hiti asin roa di Yesus Kristus. Jala tahapor sedu haluau ni. Jala haluau nong tajalo. Di bagasan asin roa di Yesus Kristus mangojor kita, mengajar kita. Marparangin adinggan. Manudalhon. Akap pangalaho. Naso di halomod di bata. Imana perjulo. Napadua damang dainang. Nenolongan di bagasa tuat Yesus Kristus. Hamubau ni roha. Dako lang di pikiran. Alay. Ditindakan. Secara sederhananya mau kita katakan Bapak Ibu. Firman ini mau katakan. Ketika kita katakan kita bertobat. Kita buktikan pertobatan itu dengan baik dan benar. Bukan di mulut. Bukan di dalam kesaksian. Walaupun kesaksian itu penting. Tapi yang paling penting adalah bagaimana kesaksian pertobatan itu diaplikasikan dengan tindakan yang real, yang nyata. Karena yang diinginkan oleh Tuhan, bagaimana aku bertobat, bagaimana aku meninggalkan kelakuanku, bagaimana aku hidup benar, oleh karena anugerah yang begitu luar biasa. Tindakanku harus kulakukan itu lewat segala perbuatan yang baik. Maka tindakan real, hamu bau niruha dia kajol mana porsia. Itu na digigil bata. Amanginang manat suku kamuna ta suku tu bagasan roha do pikirata. Jol mana songo dia do tutuhi ta dia do pan di debata. Jol manang banglalomo ni roha di debata do. Manang daum do pe. Molodang do pia manginang. Jami tahun paingotok kita. Mangulu mahita di bagasan asiro di debata. Aduldo di lomohon debata. Akaroha nama kangoluhon asli roha siya nakapelean. Maka yang Tuhan inginkan setiap orang yang percaya dia tunjukkan pertobatannya. Di dalam kehidupannya, di dalam rumah tangganya, di dalam gerejanya, dimanapun dia berada. Dunia ini selalu mewartakan pertobatan. Setiap agama selalu mengajak setiap orang untuk bertobat. Tapi semuanya itu hanya ajakan. Kebenaran untuk hidup di dalam pertobatan hanya dilakukan orang-orang yang benar-benar hidup di dalam Tuhan. Alin damang dainang. Sol-soli hamuna dirimuna. Dok kamuna Tuhan mauliate di asini roham. Nakujalo marhite hite Yesus Kristus. Hupauba marohakku. Marhite hite parangan na dinggan. Asa gabi pasu-pasu di tonga-tonga rumah tanggaku. Suang songoni diganup humaliakku. Amen martanya kita. Moliate mahu soban ruanami tuho ale Tuhan debata jahuba. Disude dengan nibasam doa sini roham naung panguluhok kami. Naung maparmudu-mudu parngulon nami satu bagasan tikion. Ditiroy ho hami Tuhan marhi tehi hatam. Asa totok kayang pauba roha, pauba pangalaho, mangulu di bagasan asini roham, manudalhon, ak kahagyot ni perdagingon. Pos rohan nami Tuhan, patari dahon nami do hambau ni rohan nami, di bagasan parangi na dinggan, dingulu si ganupari. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuhan. Amen. Horas madihita damang dainang. Salam sehat, Tuhan mamasu-masu.